Mina olen Madis Eesti Panga finantsstabiilsuse osakonnast ja teen sihukese sissejuhatuse keskkonnasäästlikusse sihukesesse rohepöördesse ja sellega seoses ka pangandusse, et millest üldiselt, saame slaidid ka edasi, jah. Millest üldiselt räägivad, teeme sihukese üldise sissejuhatuse üldse, mis ja kuidas saab sellist majandust rohelisele suunale pöörata, siis vaataks natukene, kuidas praegu finantssektoris seadusandlus on ja kuidas see võib muutuda, siis räägiks rohepöörde nagu, kui palju meil üldse selleks on vaja raha ja kuidas seda rahastada, milliste allikatega, siis vaataks, millist rolli mängivad seal kommertspangad, millist rolli keskpangad ja siis lõpus räägiks ka natuke riskidest, mis just meie osakonna tööd vaadates on võib-olla kõige olulisem, et kuna Eesti Panga üks ülesanne on ka tagada finantsstabiilsust, siis kliimariskidega tegelemine on järjest enam päevakorral. Üldiselt, kui teil on vahepeale küsimusi külgelt, võite nagu märku anda ja küsida või chati kirjutada, aga võime ka lõpus siis arutada. Üldiselt, et just alles oli Eesti Pangas ka üks majasisene seminar, kus kolleegid näitasid sellist samast joonist või pilti, mis tegelikult natukene aitab nagu illustreerida seda, kuhu me võime jõuda, eks, et see on küll nagu veidi üle pakutud, aga siin on näha, et nõudluse ja pakkumise olukord on natukene paigast ära ja tegelikult me peame sellega tegelema, kui me sellist olukorda ei taha, nagu siin pildil on. Natuke täpsemalt, et kui me selle teemani viimasel ajal rohkem on tulnud, siis vasakpoolne joonis keskmise temperatuuri osas oli võib-olla natukene üllatav meie jaoks ja ma olen seda nagu kasutanud ka mujal, et just näidata seda, et kui meile võib-olla tundub, et see kliimamuutuste mõju on meile nagu kauge, siis tegelikult ka Eestis tehtud mõõtmised näitavad, et tegelikult keskmine õhutemperatuur viimastel aastatel on ka Eestis tõusnud. Üks oluline mõte veel, miks teema tegelikult Eestis nagu võib-olla võrreldes teiste Euroopa Liidu riikidega või teiste riikidega on olulisem, on see, et meie kasvuhoonegaaside heide või CO2 heide inimese kohta võrreldes teiste Euroopa Liidu riikidega on mõnevõrra kõrgem, mis tähendab, et tegelikult me peame tegema rohkem kui teised, et saavutada oma eesmärke. Aga selleks, et üldse kuhugi jõuda, on vaja püstitada eesmärgid. Eestis on eesmärk püstitatud Riigikogu otsusega ja selle kohaselt tahetakse siis 2050 aastaks vähendada heitmeid 80% võrra. Ja selleks on muidugi vaja päris palju investeeringuid, millest pärast hiljem natukene ka räägime. Aga üldiselt üldse, et kuidas on võimalik siis suunata majandust rohelisemale teele, et peamiselt räägitakse nendest kahest esimesest punktist, ehk siis emissioonidega kauplemisest ja süsinikumaksust. Et emissioonidega kauplemine tähendab sisuliselt seda, et määratakse paika lubatud kogus siis kasvuhoonegaasi heiteid ja jagatakse siis ettevõtete vahel ära. Ja need, kes kasutavad vähem, saavad siis neid emissioonilube müüa ja need, kes nagu heidavad rohkem, peavad siis ostma. Ja teine instrument on siis süsinikumaks, mis sisuliselt tähendab seda, et vastavalt oma CO2 heitme mahule peavad siis ettevõtted maksma maksu. Ühe olulise allikana on kindlasti ka toetused, et on võimalik siis riigi poolt näiteks riigieelarvest maksta toetusi CO2 heitme vähendamiseks ettevõtetele või ka rohelisteks investeeringuteks. Et siinpool võib-olla on see toetuste teema natuke laiem, et see tegelikult seda võib ka vaadata niimoodi, et vähendada toetuste maksmist näiteks energiasektoris, kus on suured CO2 heitmed, seal võib-olla tahetakse ja kus makstakse toetusi võib-olla, et seal võib-olla näiteks toetusi vähendada.
et see on nagu, võib ka kahtepidi toimida. Siis ühe punktina räägitakse ka finantseerimise odavamaks muutmisest, et just pankade või finantsasutuste poolt selliste laenutoodete või muu investeerimistoodete nagu odavamaks muutmine, sellest ma räägin natuke ka tagapool. Ja üks oluline punkt võib-olla nagu kirjanduses ja üldsuses nii palju isegi ei räägita, aga mulle tundub, et see on suhteliselt oluline, on nii tarbija harimine ja suunamine, nii näiteks, ja siin ma mõtlen nii ettevõtteid kui ka majapidamisi või igat indiviidi. Et siin võib näitena tuua näiteks energiaefektiivsuse märgiseid, täiendavaid raporteerimiskohustusi ettevõtetele või ka selgete eesmärkide sõnumite andmine või kommunikeerimine. Et tegelikult see eesmärkide püstitamine on väga oluline just selles mõttes, et ettevõtjad kohanduvad nendele eesmärkidele vastavalt, et kui ettevõtjatele öelda, et Euroopa Liit tahab saavutada kliimaneutraalsust aastaks 2050, sa püüad oma tegevust vastavalt kohendada ja sinna suunas nagu liikuda. Ja ühe kriteeriumina on ka kindlasti trahvid keskkonnamõjude tekitamisest, et siin seda tõenäoliselt vaja selgitada ei ole. Ja üldiselt veel, millest ma võib-olla veel tahtsin rääkida, on see, et Eestil on kindlasti mitmeid eeliseid rohepöörde teostamiseks või majanduse rohelisema majanduse poole liikumisel, aga leidub ka mõningaid puudujääke, et isiklikult siiamaale on tundnud, et igasugused kodaniku ja erasektori algatused on väga head olnud, et näiteks võib siin tuua Rohetiigri või Estvats, kus saab ka infot nagu kodanikud ise või saab liikmeks astuda näiteks. Et Estvats põhimõtteliselt hoiab kätt pulsil just finantssektoril ja nad on teinud mõningad uuringud Eesti finantssektori kohta. Ja Rohetiiger on siis siuke, kus ma ütlen, katuseorganisatsioon, mis püüab teha nagu erinevate sektori ettevõtetega läbi rohepöörat ja tuua seda nagu eeskujuks teistele. Mis veel Eesti puhul nagu tugevus kindlasti on see, et meil on väike ja kohanemisvõimeline majandus, mis tähendab, et kui me võtame mingi eesmärgi ette ja selles suunas liigume, siis tõenäoliselt me oleme suhteliselt hea võimekusega seda ka ellu viima. Üks asi, mida võiks veel ära kasutada, on kindlasti inimeste võrgustik, et meil on suhteliselt palju inimesi suurtes rahvusvahelistes ettevõtetes või organisatsioonides ja seda teadmist, mida nad sealt on saanud, seda tuleks ja võiks kindlasti ära kasutada. Ja samas siin inimeste võrgustiku juures võib seda mainida, kui on nii väike ikkagi, siis nagu seda teadmist ja kogemust on suhteliselt lihtne nagu jagada ka, et laias laastus kõik teavad kõiki ja siis on see natuke mõnevõrra võib-olla lihtsam kui mõnes suures riigis, näiteks nagu Saksamaa või Prantsusmaa, kus on võib-olla raskem neid inimesi kokku tuua. Üks teema, mis muidugi on Eesti puhul plussiks, on digilahendused ja nende skaleeritavus, et kui mingi roheteemades teha häid digilahendusi, siis need on nagu lihtsam viia massidesse. Miinustena võib-olla, mis on nagu silma jäänud, kui ma olen erinevatel kohtumistel ja ettevõtjatega või organisatsiooniga rääkinud, võib-olla on olnud liialt Eesti keskne vaade, et me ei saa nagu seda eemale tõugata, et me oleme nagu maailma ja Euroopa majanduse konkurentsis ja seega me peame arvestama sellega, et me ei saa ainult teha Eestile mingid lahendusi, me peame arvestama sellega, kuidas mujal tehakse ja seda arvestada. Võib-olla üks väike põige ka, mis tegelikult üldiselt võib-olla natuke selline vajaks arendamist ja tahab järeleaitamist, on pankade poolsete laenudele on vähe alternatiive, et oleks vaja ka näiteks omakapitali poolel nagu sellised roheinvesteeringute võimalusi rohkem. Ja üks teema, mida me võiks võib-olla pärast ka diskuteerida või tahaks nagu kuulda teilt sisendit just, sest tõenäoliselt olete rohkem selle teemaga just koolide poolt nagu kursis, et on inimkapitali arendamise vajadus, et siiamaale mul on tundunud, et meil selliseid häid kompetentsikeskused võib-olla isegi on, aga kuidagi sealt info nagu ei jõua ikkagi igal poole laiali, et see inimkapitali arendamine ja see pool on tõenäoliselt siuke pool, mis vajaks vähemalt nagu ülikoolides rohkem nagu arendamist. See võib-olla natukene
see on võib-olla natukene ka just meie ehk siis finantssektori ja majanduseriala nagu poolne tunnetus, mis mul isiklikult on, et selles mõttes, et selles valdkonnas nagu roheteemadest väga ei räägita ja selles mõttes see vähemalt finantshariduse poolelt vajaks nagu järgiaitamist, aga võib-olla oskate siis pärast kommenteerida koolide vaatest just ja näiteks põhi- ja keskhariduse vaatest või ka kutseharidus. Aga liiguks nüüd selle finantssektori seadusandluse ja selle muutmise poole, et võib-olla tänast olukorda aitab natukene kirjeldada või peegeldada see pilt siin, et päris palju on täna ikkagi finantssektoris sellist segadust ja ühtseid lähenemisi nagu ei ole. Et noh, näiteks kui mingi finantssektori ettevõttele on tulnud või näiteks pensionifond on tulnud välja mõne rohelise pensionifondiga, siis tegelikult puuduvad ühtsed alused, mille alusel öelda, et see just on nagu roheline, et seal on nagu ikkagi väga palju ebaselgust ja üks probleem on kindlasti ka nagu andmete puudulikkus, et kuna ei ole väga häid andmeid, mille alusel öelda, et mingi tegevus on roheline või mingi tegevus ei ole roheline, et siin on nagu arenguruumi kõvasti, aga õnneks me liigume järjest paremas suunas, et suurem osa selle valdkonna nagu seadusandlusest ja sellisest tegevuse raamistikust tuleb meil Euroopa Liidust, eks, ja nüüd uus Euroopa Komisjon sai valmis roheleppega, mille siis eesmärk on saavutada kliimaneutraalsus aastaks 2050 ja siis selle raames ongi plaanis teha igasuguseid valdkondlikke algatusi ja strateegiaid, mis puudutab ka sealhulgas siis finantssektorit. Mis võib-olla veel siin ära märkida see, et ongi, et Euroopa Parlament on andnud nagu väga häid sõnumeid välja ja nüüd alles hiljuti, kas see oli 2 nädalat tagasi, võeti vastu otsus, et tõsteti CO2 vähendamise eesmärki 40 pealt 60 peale aastaks 2030. Ja kui nüüd siin koroonakriisi käigus lepiti kokku taastemehhanismi ehk siis majanduse abipakette, siis sellest abipaketist ja sellest rahast on vähemalt 30% plaanis siduda ära Euroopa Liidu kliimaeesmärkiga. Et nagu, mida me sellest järeldada saame, ongi see, et me liigume järjest nagu paremate lahenduste poole. Tulles nüüd otseselt finantssektori poole, et mis on nagu teostamisel ja kuhu tahetakse liikuda, on see, et just seda kliimateemade adresseerimist kõigile osapooltele nagu lihtsamaks teha. Et üks kõige olulisem algatused on siin see esimene just taksonoomia, mis põhimõtteliselt on siis klassifikaator, mis aitab nagu ettevõtetel ja finantsasutustel määrata ära, et kui suur osa ettevõttest või millised ettevõtted on just rohelised ja millised ei ole. Võib-olla siin see parempoolne joonis just kui aitab seda selgitada, et näiteks kui mina olen investeerinud ettevõttesse A, B ja C ja nende ettevõtte tegevustest vastavad siis 12,8 ja 15% on selline roheline või siis selle taksonoomia kooskõlas ja nende osakaal portfellist on siis vastavalt siin 30, 15 ja 20%, siis mina saan öelda, et näiteks minu investeeringutest või minu omanduses olevatest ettevõtetest on näiteks 10,6% taksonoomia kooskõlas ehk sisuliselt roheline. Ja kui selline lähenemine oleks olemas nagu terves finantssektoris, see muudaks nagu nii finantssektoril selle töö lihtsamaks kui ka nagu siis investoritele ja eraisikutele lihtsamaks aru saada, et mis asi on roheline ja kui suures osas see on roheline. Üks algatus, mis veel määrib äramärkimist, on siis Euroopa Liidu võlakirjade standard. Sisuliselt see aitab siis ettevõtjatel nagu lihtsamini ja standardiseeritult võlakirjade kaasamisel paika panna, et millistele tingimustel peab võlakiri vastama, et oleks roheline. Tegeletakse ka täiendavate
ja andmete avaldamise küsimusega, et oleks just, et sellest taksonoomiast on vähe kasu, kui seda infot ei avaldata, eks. Et tegeleks sellega, et kõike seda infot saaks osapooled lihtsalt kätte. Lisaks tegeletakse ka laenude riskide hindamisega, et teemaga, et kui pangad näiteks väljastavad laenu, siis on oluline see, et oleks hinnatud kliimariskid ja seda teemat järjest rohkem adresseeritakse ja selle kallal töötatakse, et see oleks paremini adresseeritud. Üks teema ka, mis ongi nüüd see finantseerimise odavamaks muutmise küsimus mõnes mõttes, on see võimalik pankade kapitalinõuete vähendamine. Et sisuliselt, mis see tähendab, on see, et lihtsustatult öeldes, et pangad peavad teatud ulatuses hoidma oma kapitali ja teatud ulatuses saab siis kasutada hoiustajate raha. Ja see kapitalinõuete vähendamine tähendab seda, et suuremas osas saaks kasutada just hoiustajate raha ja vähem peaks kasutama oma kapitali, mis mõnes mõttes muudaks siis pankadele laenamise odavamaks ja selliste laenutoodete intressid nagu odavamaks. Või tulles nüüd selle rohepöörde rahastamise juurde ja üldse, kui palju meil võib-olla on vaja kapitali selleks, siis Stockholmi Keskkonnauuringute Instituut tegi uuringu, millega ta leidis, et Eestis on siis vaja aastaks 2050 teha vähemalt 17,3 miljardit eurot, et saavutada investeeringuid 17,3 miljardi euro ulatuses, et saavutada süsinikuneutraalsus. Et siin on need investeeringud nii siis riigi poolt kui ka ettevõtete ja erasektori poolt. Ja kui nüüd tulla näiteks Euroopa Liidu poole vaatest, siis seal on arvestatud, et selle roheleppe raames ja rohepöörde tegemiseks on vaja teha isegi 100 miljardeid investeeringuid. Ja nüüd tulles selleni, kuidas seda raha kaasata, et neid investeeringuid teha, on selleks üks võimalus on siis kaasata seda raha sisuliselt siis võlakirjad ehk siis teisisõnu laenuga. Et kui me näeme siit vasakpoolset jooniselt, et selliste võlakirjade ehk laenutoodete kasutamine sisuliselt on nagu viimastel aastatel väga jõudsalt kasvanud ja need on nagu väga palju populaarsust kogunud nii ettevõtete poolt kui ka siis parempoolsel joonisel näeme, et mitmed Euroopa Liidu riigid on ka kasutanud seda võimalust ja väljastanud rohevõlakirja. Võib-olla veel taustaks võiks seda rääkida, mis see rohevõlakiri tegelikult tähendab, ongi see, et siis seda võlga väljastatakse just ainult nagu rohelisteks investeeringuteks. Või siis nagu see seotakse ära roheliste investeeringutega. Muidugi need joonised paistavad kõik ilusad, aga kui tulles järgmise joonise juurde, siis me näeme, et tegelikult siin see roheline osa joonisel on see osa, mis on nagu ettevõtete poolt rohevõlakirjadena kaasatud ja ülejäänud on siis muud võlakirjad. Et tegelikult me näeme, et selliste finantstoodete kasutamine on veel suhteliselt väike ja see vajab ikkagi, et siin arenguruumi on veel palju. Jõudes nüüd kommertspankade juurde, siis seda kommertspankade rolli aitab see parempoolne joonis illustreerida, et põhimõtteliselt mida tegelikult oleks vaja, et pangad teeksid, ütleme, et pangad on siin see finantsasutuste roll, et mida nad saavad teha, on see, et nad vähendavad nagu kapitali suunamist suure süsinikuheitega projektidesse ja suurendavad siis just siia väikse süsinikuheitega projektidesse. Eks see on siin see punkt 1 sisuliselt. Aga mida täiendavalt veel tegelikult on võimalik teha, on see, et on võimalus vaadata ka olemasolevat portfelli ehk olemasolevaid laene ja nende mõju hinnata ja vähendada ja nende riski hinnata. Siis on võimalik läbipaistvust parandada, et näiteks hoiustajad saaksid parema ülevaate, kuhu pangad laenu annaksid ja oleks parem nagu kindlustunne, et pankadega midagi juhtu, kui kliimariskid peaksid realiseeruma. Pangad saavad nii enda sees juhtimist ja mõttemaailma muuta, aga tegelikult osaliselt saavad nad kaasa rääkida ka ettevõtete puhul näiteks,
et laenude puhul määratakse igasuguseid tingimusi, mida ettevõte peab tegema, et seda laenu saada. Et põhimõtteliselt on võimalus ka näha ette tingimus, et tuleb näiteks energiaintensiivsust või süsinikuheidet vähendada. Et põhimõtteliselt sellised instrumendid on olemas, aga neid tegelikult täna tõenäoliselt väga ikkagi rakendada. Mida pangad veel saavad teha, on see, et saab toetada paremat poliitikat. Eestis on näiteks olemas Pangaliit, mis on siis Eesti pankade selline katusorganisatsioon, mille läbi tegelikult siis pangad räägivad kaasa ka poliitika kujundamisel, mis puudutab just finantssektorit ja majandust, et selles osas nad saavad ka aidata. Ja kindlasti teadmiste suurendamine, et tuleb ka enda majas teadmisi suurendada kindlasti kõik pangad, aga nad saavad ka tegelikult enda nagu välja kommunikeerida, infot jagada. Kui vaadata nüüd just Eesti pankasid, siis tegelikult on nagu tublisid samme tehtud ja just viimasel ajal on järjest enam see teema saanud tähelepanu, et alles suhteliselt hiljuti loodi Pangaliidu jätkusuutliku panganduse toimkond, kus püütaksegi kõikide pangade koostöös nagu selle temaatikaga tegeleda. Ja järjest enam on tulemas välja ka erinevate uute toodetega, näiteks võib siin tuua Swedbanka päikesepaneelide laenud või ka roheliisingud, mis nad nüüd alles tutvustasid või LHV terve roheprogramm, mis neil kodulehel on saadav ja näiteks ühe tootena enda roheline pensionifond. Aga ka tegelikult teised pangad on järjest rohkem sinna suunas liikumus. Mis siin võib-olla võiks puudutada on see, et need kõik üksikud tooted on muidugi head ja see aitab nagu liikuda paremas suunas, aga tegelikult on vaja sellist süsteemi üles lähenemist ja tegelikult oleks vaja nagu mõelda kõikide laenude väljastamisel kliimariskidele ja enam selles suunas liikuda. Üks positiivne asi veel võib-olla, mis on pankade poolt nagu silma jäänud ja nende tegevused on see, et iga suure CO2 jäljega projektide rahastamisel on nad järjest ettevaatlikumad ja pigem ei trügi sinna maastikule väga aktiivselt. Võib-olla veel kommentaariks, et mida me võime siis Eesti pankades või pangandussektoris näha järgmisel kümnendil, on see, et tõenäoliselt tulevad igasugused täiendavad raporteerimiskohustused. Näiteks see sama taksonoomia, mis ma tõin välja, et antakse sellest ülevaated, aga võib-olla ka enda kasvuhoonegaaside või siis keskkonnamõju mõõtmise vajadus näiteks. Tõenäoliselt näeme veel täiendavaid uusi tooteid ja teenuseid ja võimalik, et need on ka siis teistest odavamad, et just nagu suunata ettevõtteid ja majapidimisi sinna rohelisele teele nii-öelda. Üks asi, mis kindlasti vajaks adresseerimist tulevikus on see pettuste arvu kasv ja rohepesu. Et rohepesu tähendab seda, et mingid tooted või teenused või laenud justkui näidaks, et need on antud nagu rohelistesse tegevusse, aga sisuliselt ei ole. Ja selle osas peame kindlasti oma nagu teadmisi arendama. Tulles nüüd keskpankade juurde, et mida keskpangad saavad teha, et kindlasti saame kaasa rääkida, aidata riskianalüüsi tegemisel, et see, miks see nagu üldse oluline on see, et tegelikult kogu see kliimateema finantssektoris on ikka veel suhteliselt, kuidas ma ütlen, sellises lapsekingades ja arenemisjärgus, et igasugused riskianalüüsid on pigem keskendunud siis just igasuguste muude mõjude hindamisele, aga see keskkonnariskide avaldumine on selline pikaajalisem, et see tähendab, et on vaja uusi lähenemisi, uusi andmeid, et seda hinnata. Mida veel saab teha on see, et erinevaid enda keskpangade investeeringuid saab nagu täiendavalt nagu kajastada ja välja tuua ja saab ka suunata, siis keskpangad saavad suunata oma varasid ja neid investeerida rohelistamasse tegevustesse või rohelisemalt. Üks asi veel, mis on näiteks see, et kommertspangad saavad võtta keskpankadest laenu ja selleks nad toovad siis
tagatisi ja tagatisele tavaliselt tehakse allahindlusi. Aga siis oleks võimalik selline olukord, kus sellistele rohelistele varadele tehakse väiksemad allahindlusi. Ja üks asi, mis mulle tundub ka jällegi väga oluline, on seesama, mis ma alguses rõhutasin, et kommunikatsiooni suunamine, et tegelikult me saame olla need vedurid, kes kommertspankasid suunavad ja ütlevad, et see teema on järjest olulisem. Ja tegelikult on näha, et nii Eesti Pank kui ka teised keskpangad selle teemaga järjest enam tegelevad, et näiteks 2017 loodi finantssüsteemi keskkonnahoidlikuks muutmise võrgustik, millega Eesti Pank liitus sellel aastal. See koondabki siis erinevaid keskpankasid ja finantsjärelevalveasutusi. Ja selle eesmärk on siis aidata Pariisi kliimakokkuleppe eesmärkide saavutamisele ja suurendada finantssüsteemi rolli riskide maandamisel, samuti siis kapitali kaasamisel keskkonnahoidlike investeeringute jaoks. Et mida seal sisuliselt tehakse, tehakse erinevad analüüse ja üritatakse nagu neid erinevaid murekohti just nagu adresseerida. Et siin paremal ongi toodud üks näide ühest analüüsist, mis ühtselt hiljuti avaldati, et ongi kliima stsenaariumite analüüs, et oleks võimalik keskpankadel erinevate stsenaariumitega analüüsida näiteks mõjusid majandusele või finantssektorile. Võib-olla siin kommentaariks on see, et tegelikult see organisatsioon ise on ka väga tugevalt kasvamas ja kui aasta alguses oli seal võib-olla alles 50 liiget, siis tänase seisuga on juba üle 70 peaks olema, et see teema, mis see aitabki näidata ka seda, et see igasugune kliimamuutuste teemaga keskpankade vaatest saab järjest rohkem tähelepanu. Üheks kommentaar võib-olla siin veel, et see platvorm või see organisatsioon ei ole kindlasti ainuke koht, kus selle teemaga tegeletakse. Et tegelikult tegeletakse ka näiteks Euroopa Keskpanga erinevates töögruppides ja mitmetes teises organisatsioonides selle sama teemaga ka, et kuivõrd see ongi hästi erinevate nurkade alt peabki seda adresseerima, siis on vaja, et erinevad organisatsioonid, kes finantssektoris tegutsevad või sellega tegelevad, peavad olema selles teemas sees nii-öelda. Ja ka Eesti Panga vaates siis püüame tegelikult nii selle organisatsiooniga liitumise poolest olla järjest aktiivsemad, ja kui te nägite, siis suhteliselt hiljuti Eesti Pank Tallinna Ülikooliga allkirjastas koostöökokkuleppe, mille raames tahame siis oma hoonete süsijalajälge vähendada. Nüüd oleme teinud ka tegelikult esimese kaardistuse panganduse kindlustussektorit mõõtavate kliimariskide osas, mille me plaanime avaldada novembris. Et saate seda kõike kuulata, kui on huvi. Novembris. Täiendavalt, mida me tegemas oleme ka, oleme kaardistamas Eesti põhist uuringute vajadust, et hinnata näiteks, et teada saada, et mida meil üldse analüüsida vaja on ja siis teostada selliseid analüüse, mis oleksid relevantsed ja vajalikud. Kindlasti on ka kogu selle teema rohkem lauale tulemise raames enda strateegia uuendamine oluline ja seda me oleme teinud ja see uuenduste strateegia peaks saama varsti ka avalikustatud. Ja mis veel on, et kindlasti me koolitame enda inimesi, et tegelikult nagu mainisin, et teema on suhteliselt meie jaoks ka uus ja selle osas me vajame ka kindlasti järjest enam teadmisi, et paremini neid probleeme ja riske adresseerida. Ja tulles nüüd riskideni, mis meie osakonna vaatest on just võib-olla kõige olulisem, siis tegelikult kuidas üldse kliimariskid majandust ja finantssektorit mõjutavad, et peamiselt räägitakse kahest vaatest, ehk siis mis siin vasakul on füüsilised riskid ja üleminekuriskid. Neid jagatakse omakorda kaheks, et on ekstreemsed ilmastikusündmused nagu näiteks põuad või tormid, aga ka järkjärgulised ilmastikumuutused, siin võib tuua selle sama temperatuuri tõusu või ka näiteks sademete kasvu tõusu. Aga
kuna Eesti on nagu sellise maailmakaaril asetsemise tõttu suhteliselt heas positsioonis füüsiliste riskide vaates ja võib-olla need ei olegi nagu nii suured, siis need alumised üleminekuriskid just sellest tulenevalt, et meil on nagu suurem CO2 heide inimese kohta, siis need üleminekuriskid Eesti puhul on tõenäoliselt nagu isegi suuremad. Ja siin just näiteks kliimapoliitika võib rolli mängida, aga ka tehnoloogiline muutus, kui tulevad näiteks mingis ettevõtlussektoris kasutusele mingid uued lahendused ja vanad lahendused kaotavad oma väärtuse. Üks asi, mis kindlasti on ka üleminekuriski puhul oluline, on tarbija eelistused. Et kui tarbijad ühelt maalt näiteks suure kasvuhoonegaasi heitega tooteid või keskkonnajalajäljega tooteid ei taha tarbida, siis nende toodete väärtus kaob või väheneb. Ja kõik need riskid siis võivad avaldada mõju reaalmajandusele, kus siis näiteks ettevõtete või ettevõtete kasumlikkus võib langeda või majapidamiste sissetulek võib langeda, ja mis tähendab omakorda seda, et siis ettevõtete või majapidamiste laenumakse võime võib siis väheneda. Ja need kõik riskid võivad siis omakorda avaldada mõju erinevatele finantsasutustele, et mõnevõrra erinevalt. Et just pankade vaatest on võib-olla olulisem see finantssektori tulu või laenukahjumid. Et kui just näiteks selle tehnoloogilise muutuse tõttu mingi ettevõte kaotab oma kasumis, see võib tähendada, et selle ettevõtte laenumõkse võime väheneb ja see võib tähendada pankadele täiendavaid laenukahjumeid. Aga näiteks ka operatsioonirisk on tegelikult pankadele oluline ja ka teistele finantsasutustele, et näiteks kui mõne tormi tõttu on elektrikatkestus või midagi sellist, et ja pankade tegevus on häiritud, siis see võib tegelikult nagu ohustada ka finantsstabiilsust, et tänapäeval on see võib-olla isegi päris ikkagi ka teema, seda enam kui meil kas või mõneks tunniks internetipanga katkestuste tõttu on juba majandustegevus päris oluliselt häiritud. Finantsturu kahjumid on ka olulised kindlasti näiteks just Eesti inimeste vaatest, võib-olla pensionifondide vaates, et kui pensionifondid on investeerinud pruunidesse tegevustesse, siis see võib tähendada, et kui toimub näiteks mingi kliimapoliitikas muutus või tarbijate eelistus muutus, siis mõned investeeringud võivad seal pensionifondides kaotada saada ümber hinnastatud ja nende varade väärtus võib langeda. Ja võib-olla siin on oluline just see tagasituleku efekt, et kui finantssektori tegevus on nagu halvendatud ja neil ei ole võimalik nagu laene väljastada või kui need laenutingimused muutuvad kehvemaks, siis see omakorda mõjutab ka majandust, sest kui laenud on nagu kallimad ja neid on raskem saada, siis majandustegevust nagu pidurdab ja majanduskasvu. Ja kui me nüüd vaatasime just Eesti pangandussektorit, siis võib öelda, et selline avatus kliimatundlikele sektoritele on pigem mõõdukas. Et mida me just vaatasime, on siin elektrienergiaga tegutsevad sektorid, mäetööstus, mis on suuresti elektrienergiaga seotud, aga ka veondus ja laondus, et miks just need sektorid, et kui me vaatame kasvuhoonegaaside heitmeid ja sektorite kaupa, siis nendes sektorites on nagu need ikkagi ühed suuremad. Ja sellepärast on need ka siin kaalukausil nagu kõrgemal. Muidugi siin energiasektori puhul näiteks jääb just silma, et siin 2019 on all toimunud siuke jõnksakas ülesse, et siinkohal nagu võib tekkida mulje, et justkui on kasvanud riskid, aga tegelikult on teada, et need on seotud just nagu suurte taastuvenergia projekti jaoks antud laenudega, millest tulenevalt tegelikult ei saa öelda, et siin oleks 2019 või 18 aasta lõpus oleks riskid kasvanud. Mis siin veel muidugi vajaks nagu adresseerimist on see, et kuivõrd see küll annab nagu
nendele sektoritele avatuse kohta nagu mingi ülevaate, siis tegelikult on siin ikkagi suhteliselt lai vaade, et me vaatame tervet elektrienergia sektorit näiteks aga seal võivadki olla sees nagu taastuvenergia projektid ka ja tegelikult need ei ole kliimariskile nii tugevalt kindlasti avatud. Et mis siin see probleem ongi see andmete küsimus. Kahjuks meil täna veel ei ole nii häid andmeid, et seda täpsemalt hinnata, aga suhteliselt lähitulevikus tõenäoliselt saame veel paremad andmed, et seda paremini hinnata. Lisaks pankadele peaks ka mõtlema tegelikult siis muule finantssektoris tegutsevatele ettevõtetele ja institutsioonidele. No näiteks erinevatele fondidele ja ühisrahastustele ja erinevatele laenuandjatele, et kui pangandussektoris regulatsioon liigub päris kiiresti ja me näeme, et seal nagu arengud on järjest positiivsemas suunas, siis muude finantsvahendajate hulgas võib-olla natukene vajaks mõnevõrra rohkem järeleaitamist, sest seal nagu, ütleme, pangad on mõnevõrra suuremad ka ja neil on võib-olla nagu rohkem võimalik väiksemate kuludega sellised investeeringud teha, et oma inimesi harida ja paremini neid kliimariske adresseerida, aga teistel võib-olla jääb selles osas natukene vajaka. Ja vaatasime ka kindlustussektorit, et üldiselt kui vaadata seda joonist, mis siin kaasas on, siis võib tunduda, et see punane tulp ehk Eesti siin on nagu päris tugevasti avatud kliimariskidele võrreldes teiste Euroopa Liidu nagu kindlustussektori ettevõtetega. Aga samas tuleb siin arvestada seda, et tegelikult see 6% on ikkagi väga väike osa ja tegelikult võib selle osakaalu lugeda suhteliselt väikeks. Aga mis nagu kindlustuse puhul võib-olla tuleks nagu arvesse võtta ja millele mõelda on see, et kindlustust nagu võib see kliimariskid nagu mõõdada kahtepidi, et ühtepidi on see, et kui kliimariskid realiseeruvad, siis tuleb täiendavalt teha kahjutasude väljamakseid ja see võib suurendada siis näiteks kindlustusmakseid tarbijate jaoks. Aga teistpidi kindlustusandjad investeerivad erinevate varadesse, mis siin joonisel siis ka toodud on. Ja nende varade väärtus võib langeda, mis võib tuua siis kindlustussektoris võib-olla kaasa kahjumeid ja avaldada riske. Aga siinkohal enam-vähem ongi kõik, et